Махӕн Хуссар Ирыстоны адӕмӕн нӕ зӕхх у нӕ царды бындурвӕрӕн, нӕ зынаргъ хӕзна, нӕ зӕхх у нӕ паддзахадон хӕдбардзинады бындур, нӕ зӕхх у нӕ паддзахадон хӕлцадон ӕдасдзинады бындур. Зӕххы куыстмӕ фосдард ӕнцон не сты, мӕ ма зӕххыл цы кусӕг адӕм змӕлы, сӕ райгуырӕн хъӕутӕ кусынц, цӕрынц, хуымӕтӕг хъӕууон адӕм, сӕрмагонд хӕдзарадты хицӕуттӕ, арендатортӕ, фермертӕ, механизатортӕ, уыдон дӕр куы зоной мӕ уыной, паддзахад сын аргъ куы кӕна сӕ куыстӕн ӕмӕ сӕ цардӕн, куысты ӕмӕ реализацийы уавӕртӕ сын куы уа арӕзт, уӕд ныфсджынӕй дӕр архайынц сӕ райгуырӕн хъӕуты алкӕцы хӕдзарадон фадыджы дӕр. Цӕуынц быдирон ӕфснайӕн куыстытӕ ӕмӕ стыр егъау нысаниуӕг ис Ир Агросервисы бригадӕты ӕфснайӕн техникӕ, цӕмӕй рӕстӕгыл цалцӕггонд ӕрцӕуой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, къорд аххосӕгты тыххӕй ӕрвылаз дӕр кусӕг адӕм ӕвзарынц тыхстдзинӕдтӕ, ӕфснайӕн техникӕ кӕй не рцӕуы цӕттӕ рӕстӕгыл. Аннӕмӕй, цы техникӕ ис, уый кӕй не ххӕссы агротехникон ӕмгъуыдтӕм, тыллӕг ӕфснайӕн куыстытыл. Цӕвиттон нӕ зӕгъӕн нӕй уымӕн, ӕмӕ нӕ республикӕйы кӕй нӕй иу нартхор ӕфснайӕн комбайн, кӕд ӕмӕ ӕрвылаз дӕр тыд цӕуы нартхор 200-300 гектары онг. Хъыгагӕн, нӕ хъӕууон фӕсивӕд механизацийы хахыл нал цӕуынц, азӕй-азмӕ цъусдӕр кӕнынц нӕ хъӕуты профессионалон механизаторты нымӕц дӕр. Ныридӕгӕн хъӕуы райсын мадзӕлттӕ, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады кусӕг адӕмӕн, механизатортӕн сӕ куысты ӕмӕ мызды фадӕттӕм хуыздӕр ӕркаст уа. Уымӕ ӕмӕ зӕххы куыст ӕмӕ фосдарды сӕрмагонд хӕдзарады ма цы адӕм кусы, уыдоны скаст вӕййы нӕ Ир агросервисы бригадӕты техникӕйы ифтонгадмӕ, механизатортӕм. Механизатортӕ нӕм нӕй фаг, нӕй нӕм. Мӕ нӕй фадат афтӕ мӕ хъӕуы фӕсивӕдӕй бацӕттӕ кӕной иу цалдӕр лӕппуйы. Конечно, хъӕуы сӕ, цӕмӕй сын уа сӕхи интерес. Куыст сӕ мӕнӕ чи уыдон дӕр сӕхи сӕ зӕххытӕ куы нӕ уой, уыдон дӕр ом ниллӕуджысты. Мызд сын ничи цъус ссӕуынц мыздмӕ. Не ничи кумы, Чъребай ордӕм не ничи ссӕуджи. Горӕт сты. Нӕ молодежи иллӕр сты горӕт. Хъӕуы Уым кусын, чи кӕм кусы, чи кӕм кусы. Пенсия функция, ну чи кӕм кусы, мӕ хой тыххӕй сӕ куыстытӕ нӕ уадзын. Шалмӕ пенсия ссуӕдмӕ. Шалмӕ пенсия райсы. Астӕуккаг нымадӕй мызд цас вӕййы, вот механизатор бакуыста, вот мӕйы куыст цас рацӕуын байдайы? Дӕс дыууадӕс бинӕвӕлӕмӕ джиу дӕр не схизын байдайы, сӕ сфӕнды куыст кӕн. Мӕнӕ иннӕ кусджытӕ кӕрдгӕ чи кӕны, къасилкатыл чи кусы. Нерен къасилка, мӕнӕ къасилка ластам, нӕм ничи ӕм кумы. Мӕнӕ фсӕрмӕй, фсӕрмӕй, ну сӕ кӕрӕдзи фсӕрмӕй кусы. Къасилка иуыл фылдӕр ныккӕрдта бон 5 гектар, уымӕй уӕлӕмӕ не схизджы. Иу Мӕ 1500 рублей уӕлӕмӕ нӕ сӕу нӕ хъӕмбу. Нӕ росӕвджи. Ма хуымгӕнӕн Хуымгӕнӕн дӕр афтӕ, хуымгӕнӕн. Иу бон цас рацӕуы? Чи куыд куса, афтӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ шасра Мӕнӕ бон ног Беларустыл бон Мӕ ног ног Беларустӕй мах мӕнӕй махӕн сты зӕрӕдтӕ. Мӕ бон цас рацӕуынц астӕуккаг? Ерын час рацӕуынц, дыгай минтӕ рацӕуынц ахуымгӕнӕны дӕр. Сӕттӕ сӕ кӕнӕм мӕнӕ уборкамӕ комбайнтӕ дӕр, дыууӕджы нахаду нӕуджытӕ. Иннӕ комбайн дӕр нын бирӕ не схъӕуы, нӕ хистӕр, нӕ директор ис. Фӕлӕ запчасттӕ ласынмӕ. Заказ уыдысты. Уыдонмӕ частӕ Ӕртӕ комбайны мӕм и. Ӕртӕ комбайнӕй мын дыууӕ азтӕккӕ дӕр нахадуст. Фӕлӕ ӕрмӕст нӕхимӕ нӕ республикӕйы уидӕн Еред, уидӕн Цъунар, уидӕн Бехъмар, Мугу, Торроммӕ дӕр сӕрвитын байдайы. Сымахмӕ вӕййы? О, иууылдӕр. Хуым кӕнынмӕ дӕр сӕм, лӕгъз кӕнынмӕ дӕр, тауынмӕ дӕр, кӕрдынмӕ дӕр иууылдӕр мохуӕтт. Цъинагар дӕр афтӕ у, уыдон дӕр ардӕм ӕрбасӕм, кӕрдынмӕ ххуыс кӕнын байдайынц. Тъбеты бригадӕмӕ дӕр ис комбайн? Иу комбайн сӕм и уыдонмӕ дӕр, фӕлӕ не ххӕссы уый дӕр. Иу та Бехъмар, уый дӕр не ххӕссы. Нӕ цыл тых кӕнын у. Бехъмары бригадӕйы ис иу комбайн ӕмӕ трактортӕ сӕм цӕуы. Трактортӕ та сӕм ис шал ӕртӕ, ӕртӕ Белорус. Кусынц? Кусынц сын уый. Ӕртӕ иу та сын нӕуӕг радтой ерын сыппӕрӕм ӕви ӕви бирӕ бахуым кодта нӕг трактор уымӕ ил кусгӕ дӕр джах кӕны джах лӕппу. Арраммӕ дӕр асӕм байдайы. Куыд дӕм кӕсы, ацас тыллӕг куыд уыдзӕнис? Куыд бригадир афтӕ уыд? Дӕ хъуыдымӕ цы? Нерын тыллӕг тынг хорз нӕ уыджени, мӕнӕ мидуабрен чи бахаста, уыдонӕн ницы у, фӕлӕ уазалы нӕ сырӕзтысты. Хъарм нӕ уыди. Стӕй сӕ бафхӕрдтой, нӕ? Райдианы къӕвдатӕ уыди. Ен та куы хъӕуы, та нӕм къӕвда нӕ уыди. Сасуки кӕмӕ бахастой, уыдонӕн цъус ницы у, фӕлӕ. Ацас нӕуи адӕм фылдӕр бахуым кодтой фарон. Ой, фарон асас фылдӕр ихуым. Верын афтӕ иумӕйаг абаргӕйӕ. Махмӕ иу 300 гектар уӕддӕр и, фӕлӕ дӕм ӕхсӕнчмӕ июль кӕй кусӕм, уыдон ӕвӕццӕгӕн иу 500 гектар дӕр бакуыстам мӕ бригадӕ. Мугуты, Цъунары, Ола Ереды, Ерын дӕр мӕм журы, комбайны тыххӕй уымӕ раджы сбӕзджыни йӕ хур. Фӕззӕджы байтыдта хур. Ӕдӕппӕт ам мӕнӕ ацы зылды, Зиууаты зылды администрацийы цас гектар цыди раздӕр хуын? Южный Осетияйӕн йӕ хоры къӕбис уыди Котетрибавелийы, мӕнӕ мох сельсовет. Уымӕй ис стыр хъуагдзинӕдтӕ кадрты, трактористтӕ. Трактористтӕ кусӕг адӕмджы нал ис. Афтӕ кӕсы, мӕнмӕ мӕ техникаджы сисы, уымӕ ма гӕнӕн ис мӕ бафтауын. Фӕлӕ бынтон афтӕ нӕ ӕмӕ нӕ фаг кӕны. Фылдӕр у кусӕгимӕ баст. Кусӕгыл баст у, ӕндӕр техникӕ дӕр куы куса, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цы техникӕ дзы, уыдон сты фылдӕр зӕронд техникӕ. Зӕронд Мӕ сыл алкӕуыл дӕр бады механизатортӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр фаг нӕ кӕнынц механизатортӕ. Ӕмӕ нӕуӕг тыхтӕ дӕр хъӕуы. Ӕфсы зӕронд техникӕ дӕр уыйас зӕронд не сты. Хъӕутӕм кӕсын, запчастын афоныл хаст куы сӕуа, куы сӕм кӕсой сӕ шофертӕ, уӕд ныма кусджысты мӕ кусджысты. Алчидӕр баст цӕуы мыздимӕ, мыздимӕ хсайыл. Уый тыххӕй алчидӕр дары бинонты, алкӕмӕн дӕр хуыздӕр уавӕртӕ кӕм ис, уырдӕм лизы. Бинонты дарын сӕрды куыд хъӕуы, афтӕ сӕ зымӕгы дӕр дарын хъӕуы. Зымӕгы куы ничи ис, уӕд хъуыды кӕнджын, бастан никуы кӕм ссара, Бастани мыздӕм сӕмӕй самарын ӕ иумиагӕй хъӕуы хъуыды кӕнын, сӕмӕй цӕ саразӕм мыздтӕ, куыд ӕмбӕлы ахӕм мыздтӕ ма, уӕд кусджысты, уӕд ӕгуыст адӕм бирӕимӕ, уӕд уже сӕвджысты ма агурджысты хъӕуы хӕдзарады дӕр куыст. Ферм мӕнӕ фӕндӕгты тыххӕй дӕр зӕгъӕм. Фӕндӕгты хъуыддаг та куыд у Велитмӕ, Хъуатитримӕ, Иончамӕ? Фӕндӕгтӕ, фӕндӕгтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр хъуаг сты, хуыздӕр хъуаг сты. Астӕккӕ мӕнӕ кӕмӕ хонч фӕндӕгтӕ, уым дӕр тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Фӕрӕстӕджы нӕй, сӕмӕй йӕ ныххафой. Ай размӕ ӕз мӕхи фӕрӕстӕй цы ныр тагдӕр ныккодтон, сӕмӕй мӕнӕ велити юнг уӕддӕр рахафой. Мӕ рараст кодтой, фӕхуыздӕр и ситуаци. Фӕлӕ дарддӕр ноджы бирӕ рӕтты ӕвзӕртӕ. Гъемӕ каст кӕсӕм, иджы ахӕм ныхас, сӕмӕй иджы асфальт дӕр саразой. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уыцы хъуыддагмӕ дӕр. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ центральный фӕндаг, Уелиты Катайты Гурс Дурийунг, мӕ хаст у госпрограммӕйы 2027 азы. Хуссӕн бузныг, кӕд ӕвсы хъуыддаг ӕрсӕу, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм тынг, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа, хотя бы ӕвӕд. Дуг ӕмӕ рӕстӕг домынц, цӕмӕй раздӕрау ныридӕгӕн фадат уа иумиаг кондадон кооперацийы руаджы паддзахадон ӕххуысы фӕрцы гъӕдджын тауинаг ӕмӕ минералон хъацӕнтӕ ӕрласынӕн, цӕмӕй раздӕрау ист ӕрцӕуа закъон паддзахадон заказы тыххӕй бынӕттон ӕркӕнгӕ хоры мӕнӕуы продукцийы тыххӕй. Мӕнӕу дӕр ласкар кодтон. О, бирӕ не лас, фӕлӕ иу 10-15 гектар фагыл ластам ма дӕлӕ тыдысты ӕмӕ сагӕй мӕнӕу кӕй у, уый мӕн йӕхи равдисджын ис. Мӕдӕлӕ фендзыстут мӕ куы журӕм, нӕ нӕм дзы зайгӕ нӕ алцыдӕр кӕны, ӕрмӕст ӕй хъӕуы рӕстӕгыл. Ӕмӕ йӕм сӕ хъацӕнтӕ хъӕуы, уыдонӕн хъӕуы бахӕссын. Ӕндӕр мӕнӕ уый хъуамӕ уайд централизованный, организованно хъуамӕ уа, уый хъуамӕ чидӕр бакуса. Нӕхӕдӕг фӕжурын байдайӕм район дӕр ӕмӕ район дӕр. Мӕнӕ список саразӕм мӕ сӕ алчидӕр сосӕ хъӕуы, уымӕн йӕ капеччытӕ ӕрывӕрдзӕни, мӕнӕ нылласут. Махӕн дӕр афтӕ нӕ зӕгъӕм лӕвар бынӕй бакӕн, нӕ нӕ хъӕуы лӕвар. Ӕрмӕст хъӕуи алкӕмӕ дӕр зын кӕсы хъуамӕ транспортыл. агурай, хъуамӕ ацӕуа иу дыууӕ-ӕртӕ боны ничи сараза, хъуамӕ кӕмӕндӕр лӕгъстӕ кӕнай, уыдтиа баззайгӕ, стӕй фӕндӕгтӕ дӕр, таможнӕйы хъуыддаг дӕр. Хицауад хицауадӕн куыд слӕууа, махӕн махӕн фылдӕр лӕууы. Уыдонӕн ӕнцондӕр у. Сӕ хъуыддӕгтӕ ӕнцондӕр сты. Махӕн та зындӕр у. Стӕй алчидӕр ӕхсы, аша уымыты фӕрасу-басу кӕна фӕ. Мӕ мӕгуырдзинӕдтӕ нӕм ис. Мӕ хъӕуы бакусын. Мӕнӕ ӕрдӕбон нартхоры тыххӕй дзырд бацыдис. Мӕ куыд нымайыс, нартхоры тыххӕй нын агрегаттӕ фаг исы гас республикӕйы? Цӕмӕй байтауӕм мах нартхоры, уый тыххӕй циалкъал вӕййын байдӕ, ӕндӕр мӕндӕр удобренийы тыххӕй вӕййын байдӕ отсектӕ. Мӕ хӕимӕ куы тауай, уӕд та нартхор дӕр бӕзджени ӕмӕ ӕгъгъӕд дӕр бӕздженис. Хафтау йӕ закъон. Фӕлӕ мах мӕнӕ нӕ бартытты то кӕнын байдӕм, мӕгъӕлмӕ кӕсӕм, стыр тыллӕг райсытӕ. Республикӕйы ерынтӕккӕ иу элеватор исы, зерновой элеватор. Нӕй. Ис? Элеватор та сывӕллӕнӕн иу нӕбары виалка ис. Ау дӕр дола Ленингоры аттеургер бошанч хабр охсадын бойданч нӕбары ярыген окалы. Это калибровка нӕ кӕны. Раздӕр уыдис, алы хъӕуы дӕр уыдис, аушы еттӕ нӕм уыдис, хсы калибровка чи кодта. Хаудон нӕм уыдысты. Мӕ иуджы бахсӕстон, мӕ тойнаг дӕр тойнаг хуызӕн уыдис, мӕ хъуыддаг дӕр. Ерен ӕй нӕхсӕстӕй дӕр байтагъал ницы домын, уый нӕхсӕстӕй дӕр домын ссиу, сыгъдӕг дом у. Оказывается, бынтон афтӕ нӕу. Бынтон уӕдӕ бынтон эделетӕ стогъд ӕмӕ уартӕ уселевот урты сывӕрынч усы агрегаттӕ ӕмӕ сӕ хсадынч. Не сты. Калибровка дӕр сты, гъӕдджын тауинаг дӕр райсынч. Мӕ сӕ хъуыддаг дӕр Ӕгӕрыстӕмӕй алы районы дӕр хъуамӕ уайд зерновой элеватор. О, хъуамӕ уайд бӕргӕ, фӕлӕ нӕй. Хъыгагӕн нӕй. Хӕцы зӕххытӕ иу цас гектар уыдзысты, афтӕ хӕцы хуымгӕнӕн куысты зӕххытӕ раздӕр нымады уыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу 3000 гектарӕй къаддӕр нӕ уыдысты. Зилынц дыууӕ. 3000-ӕй фылдӕр даже. Ӕрмӕст дӕлӕ катедры колхозы уыдис 750 гектара. Дӕлӕ мӕ Толик гӕдыныхос кӕнын абон, дӕлӕ 75 азы. Мӕ ус аз иу совхоз уыдыстӕм Елитимӕ. 12 хъӕуы. Тыбылты Сослан. Тыбылты Сослан ди директор. Мӕ ус аз 75 азы зӕдзыхтӕн хъуыды кӕн гыццыл нолтӕн учетикӕ куыстон, трактористӕн. Мӕ хъуыды кӕнын мӕ райстам 5500 тонны. На совхоз. Мӕ вагон фӕстӕ сидит Гурмӕ. Мурмӕ иссадтой фӕстӕмӕ ластой ссадмӕ, уый хуызӕн ссад дӕн кӕнӕн нӕ уыди. Йӕ бумбира мӕнӕ джиуты лаверӕн уыд йӕхи фӕрӕзтӕй мӕнӕ лосто мӕнӕуы тауинаг ӕмӕ бафыдӕбон кодтам ӕмӕ нӕ ма бу нӕттӕн иу 30-40 цент, 35-40 центнеры куыд фӕндӕр райсин йосы тыллӕгӕй. Хорз эду. Хорз мӕнӕ, хорз тынг. Уырысӕй лосто ӕмӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ херын нын хосы фӕрӕзтӕ, мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, хисор нын сӕ куы лосит, уӕд алы мӕгуыллӕг дӕр байтауит ӕмӕ йӕ фыдӕбонӕй гыццыл цыдӕр кӕнног тауинаг хъуыддаг мӕгуырау зинад у мӕ. Ловер йӕхи тыхтӕй куыддӕрты, фӕлӕ хисод куы лосӕд осломӕй дӕр ослом дӕр лӕут, омужиной дӕр ничего водоттӕй рохизин, куыддӕр мӕ мӕгуыловӕн мӕн то нӕй гӕнӕн руголосуй, уый куыддӕрты цыдӕртӕ мӕ сын бӕргӕ. Иунӕджытӕй Иунӕджытӕй ницы дӕр ничи ласта. Исчи Мӕ ничи мӕ херын офтӕ хисодӕн сӕ сӕрӕн бумбире мӕнӕ нӕнӕвӕг хисоды сӕрыллӕууӕг мӕ бохотчыстӕм мӕгуыродӕм стӕм олчидӕрӕн босӕвджин мӕн гыццыл кӕд нӕ чордмӕ ркӕсит хъӕуты стӕм тынг уӕззау уавӕры стӕм фӕндагӕй тынг тыхсӕм хосы фӕндагыл сӕвӕн нӕй реги джодӕймаг хъуыды кӕны иномор къоцыл чи сӕудунӕ нишу фӕрӕз советон машинӕй росыдта уӕд мӕнӕ куруӕй куыд рохизи адӕймаг офтӕ Дуней дӕр цъус мӕгуырау стӕм нозыны дуней алкӕмӕн нӕй офт хӕжор стӕм элиты иу офт хӕжор мӕнӕм дун кӕнӕм лосгӕ. Мӕнӕ лаверо дӕр мӕ зӕгъы реализацийы фадӕтты тыххӕй. Реализация фадӕттӕ махӕн сты рагӕй рыгмӕ проблемон тема. Мӕ ныхас дзурӕм алы алӕвӕрды дӕр. Мӕ махӕн цы реализацийы уавӕрты тыххӕй ерын дӕ цӕстӕнгас та куыд у, куыд депутат афтӕ? Хъӕуы сӕрджытӕ шы архайынч, шы кусынч, уый Куы нӕ реализовать кӕной, уӕд йӕ куысты ничи сӕр. Бирӕ мӕнӕ куырзойын кӕнӕ мӕнӕ сылӕг кӕнӕ гӕртӕ сылӕг. Мӕ шыфа кӕнӕ уин куы нӕ. Уӕд ын фесӕфджини. Фесӕфджини. Мах хъуамӕ бакусӕм ууыл, хъуамӕ лархуӕм. Мӕнӕ шы мӕнӕ зойын кӕн, чумӕ кӕрджын шы ди тынг дзӕбӕх. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, куы нӕ принимать кӕна пекарня, куы нӕ араза, уымӕй кӕрзын мӕджы куы нӕ хӕрой нӕ республикӕйы сӕрджытӕ куырой афтӕ нӕ кусы. Куырой нӕ хъӕуы, куырой нӕ хъӕуы. Куырой дӕр нӕмӕнгӕй хъӕуы скусын кӕн. Нӕ республикӕйы винзавод, исарӕзтой инвестортӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынӕттон нӕ, фӕлӕ тынг хорз кусын кӕнын чала сӕхӕдӕг сӕнӕфсир ныссагътой. Мӕ ма исынч местный сӕрджытӕй дӕр сӕнӕфсир. 100 рублей. Ма исын шыфӕнды хуызон сӕнӕфсир ласындынӕ никуыдӕм хъӕуы. Зайынӕй кӕуидӕр тынг хорз куыст у. Мӕ баластай ма дын 100 рублей дӕттынч килограммӕн. Афтӕ мӕнӕ ашы кусӕг адӕмӕн дӕр сӕ халсар куы исиккой, исты мини спиртзавод хъӕуы. Куы йӕ зоны адӕм кӕдӕмдӕр баласт сӕ халсар мӕ ауӕй кӕнджысты, уӕд уӕдӕй нӕ зивӕг дӕр ӕй кусиккой ноджыдӕр. Мӕнӕ мах стӕм Иончайы хъӕуы. Мӕнӕ ацы хуымтӕ сты Джиоты Лаверы хуымтӕ. Мӕнӕн сӕ уынын кӕны. Мӕ уӕхӕдӕг бакӕсут, цы дзӕбӕх рацыдис йӕ тыллӕг. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын уый. Мах мӕнӕ Херенхам иу цалдӕр адӕймагӕй лӕууӕм, мӕ мемӕ сты иуылдӕр знауыраг адӕм. Мӕнӕ именно хъӕубӕсты чи цӕры, уыдон. Мӕ алкӕй дӕр, алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ риссы йӕ райгуырӕн бӕстыл, йӕ районыл, йӕ хӕдзарадон архайдыл. Мӕ алкӕй дӕр фӕнды зӕгъын хӕвцы рысты ныхас. Кӕд мӕн абон у ахӕм зӕххытӕ нын и, ахӕм ӕрдзон уавӕртӕ нын ис, ахӕм куысты уавӕртӕ нын ис, уӕд цӕмӕн нӕ хъуамӕ райтынг уа хъӕуы хӕдзарад ӕмӕ мӕнӕ нӕ ног къухдариуӕггӕнӕг, республикӕйы къухдариуӕггӕнӕг йӕ фыццаг ныхас тыхӕй загъта. Фыццаджыдӕр бындурывӕрӕн сты образование, здравоохранение ӕмӕ ӕртыккагӕй цыд хъӕууон хӕдзарад. Ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад цы бӕстӕйы уа размӕцыд, нӕхи продовольственный программӕ фидар уа, нӕхи экологион сыгъдӕг продукцийӕ цӕрӕм, нӕ фӕндӕгтӕ гом куыд уой, цы адӕм фӕцыдис Цӕгат Ирыстонмӕ цӕрынмӕ, кусынмӕ, уыдонӕй дӕр уӕд чидӕртӕ хӕрдӕм рыздӕхдзӕнис. Велиты бригадир Наниты Виталикы ӕз базыдтон ӕвзонг лӕппуйӕ. Нӕ хъуыдытӕ, нӕ скаст куысты мидӕг уыди кӕддӕриддӕр, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цард размӕ рацӕуой. Цы паддзахады хъӕутӕ фидар не сты, уыцы паддзахад фидар никӕд уыдзӕн. Уыцы паддзахады продовольственный безопасность кӕй хонӕм, уый дзы никуы уыдзӕн. Мӕнӕ херын, мӕнӕ уынӕм нӕ. Мӕлшин кӕнӕм. Мӕлшин иуӕд кӕнджыстӕм, куы джырыссӕм мӕджы куы бухӕрӕм, нӕ куы базонӕм. Никӕй, никӕй бауырнджи, нерын нӕхи мӕнӕ хуызӕн кӕрзын кӕнӕм, ласкӕ та шы хуызӕн уый. Фӕлӕ махӕн куырой куы нӕ уа, уӕд ын уӕддӕр нӕ базонджыстӕм, кӕдджы зернотӕ сфысӕм йедтӕм. Ба курӕг стӕм алкӕмӕй дӕр, нӕ? Иугычъыл куырой, нӕ къӕнызнаурӕн иугычъыл куырой. Мӕ кой тофтӕ куы, уӕд алчидӕр байтаид, нӕхи зӕххытӕ, нӕхи Ирыстоны фаг сты. Алы район дӕр раздӕр пекарня нӕ уыди. Уыди, уыди Знауыр уыди, Цъунары уыди, Оррон дӕр уыди. Алы администрацийы Бехъмар уыди, алы рон дӕр уыди, кодтой. Мӕ уӕды кӕрзын берын кӕрзын ист. Мӕ херын та къойсам дӕр ласгӕ. Надӕмы здоровье уаиккой, ахӕм кӕрзын куы хӕриккой, уӕд. Мӕ танам савджысты зӕджкъай, мӕ тан нӕ уыдон голлоккой ласчыстардги ахӕм мӕнӕу нӕм кова. Нӕ куыд цӕмӕй сындиза, уый тыххӕй нын хъуамӕ уа возможность дӕр кодта, йӕ сыздаводтӕй кодта, уеддӕр мӕнӕ херын дӕр алкӕмӕ дӕр нӕма мӕнӕу ӕййаги, нӕма хор ӕййаги, фос нӕм ничиуал дары. Мӕ цӕй тыххӕй нӕ дарынц маргъмӕ фос? Цӕй тыххӕй нӕ дарынц? Хъӕуты ничиуал и, сывӕллонджын алимӕ зӕрондӕн та йӕ бон фыййау ацӕуын нӕй, йӕ фосы фӕстӕ ацӕуӕн йӕ бон нӕу. Мӕ куыстытӕ куы фӕзына алы Куыст куы уӕд ӕрцӕуджысты, горӕты сымыздисон дӕр уый куы иса, уӕд лӕуджени, скъола нӕм куы уӕд, йӕ сывӕллӕттӕ мыджысты, цы хӕдзӕрттӕ сын и, дзӕбӕх хӕдзӕрттӕ сын и, хӕдзӕрттӕ ис. Ашы связӕй дӕр тынг тыхсӕм. Бирӕ хатт связ дӕ вӕййы, ма вола хъуамӕ иу-дыууӕ километр хъӕды сурмӕ Мӕнӕ ма ерын телевиденийы тыххӕй зӕгъ. На передачата фылдӕр не вдисынч. Нӕ нӕм ӕвдисынч. Ион чай ӕвдисы. Ион чай вообще дӕр ӕвдисы. Не хъуыды кӕныс, мӕнӕ августы хӕст куы райдыдта, тӕккӕ хӕсты агъоммӕ, седьмое числойы мах ӕфснайӕн куыстытӕ куы кодтам. Цал тъоны ӕртымбыл кодта уӕд ма, ӕрхъуыды ма йӕ кӕн. Тысячу? 1200 тъоны. 1200 тъон, сыгъдӕг мӕнӕ. Сыгъдӕг мӕнӕ. Ӕмӕ адӕм куыд цин кодтой. Адӕм цин кодтой, мӕ хъуыды кӕныс, Джамбуры рӕстӕджы 400 голлаг баластой Загудзерномӕ, куыроймӕ. Мӕ джырыссадтам, мӕ джы пекарнямӕ раластой, мӕ дам песок хӕццӕ усте, мини пекарнятӕ фӕластой уырдыгӕй, мӕ нӕм сыдысты ардӕм, мӕ куырдтой, мӕ нын куырой нӕ Пекарнятӕ нӕ райстой. Нӕ райстой. Нӕхи, Иу хатт ардыгӕй ды куы нылластай, дӕхи мӕнӕу Мӕхи мӕнӕу аластон Елхотмӕ. Джабеличӕн йӕ фыдыфсымӕр Луарсах хуыйны. Мӕ басыд мафтӕ адундам мӕхирдыгӕттӕ сты. Мӕ мадам мын сӕ титом фӕрагдӕр кӕсӕйт. Куыройзау нын нӕ мӕнӕу федта. Сразу нын цаивта, цыммӕ дӕр нӕ нӕ бахт. Мӕ расӕвӕн мӕныл фембӕлд мафтӕ куыд баивтат уӕ мӕнӕу, куыд немӕ фӕхӕли. Уый фӕстӕ ноджы дыууӕ сыды ныккодтон, ӕртӕ сыды. Мӕ юнджы сыппор голлагӕйттӕ нӕ баивтой. Мӕсте мӕ мӕ сыды стордӕм, мӕ естгай голджы таластой, мӕ цӕуын ссадтой. Сӕ сӕ бинонтӕ хӕрын код. Уымӕ, шытӕ журыс, чи дын ӕй найсчи. Уым куыд журын, цӕмӕй дам гектарӕй иуыл фылдӕр гӕнӕн их састур райсын. Мӕлшыдӕрет пырх кӕнынч мӕ дӕсту уодӕсту нисынч гектарӕй. Нӕдӕр дам нарохъ бӕззы, нӕдӕр нӕ бӕгӕны бӕззы, нӕдӕр нӕ джиджа бӕззы, нӕдӕр дам нӕ сыхт бӕззы. Мӕ сӕуын чордӕм мӕ къойсаты мӕ уола ӕфсӕгрӕтты ӕлхӕнын арах къойсай ласын Джиаджыхъӕумӕ. Еры мӕнӕ раздӕр Знауыры центры районы пекарня дӕр уыди. Уыди. Нӕхи кӕрдзын Цъунары дӕр уыди, нӕхи сад нӕ уыди. Мӕ ме адӕм куыд хъазы. Бирӕ рӕтты. Мӕнӕ Бихъары уыдтӕн, уым дӕр сӕхи пекарня уыди. Мӕ цӕмӕ хъуамӕ мах Хъӕуы мидӕг иу адӕймаг турне кодта, иу йӕ тӕф калди, йӕ тӕф. Мӕ пекарняйы фӕстӕ шу кӕддӕраджы исты рахатай. Ӕмӕ ерынтӕккӕ куыд нымайут, продовольственный программӕ куыд дзурӕм, уӕд йӕ хъаймаг цӕй мидӕг и? Это вот эталон продовольственной Хосы мӕнӕ зынаргъдӕр у, мӕ куы балхӕнӕм, мӕ куы байтӕм, уӕд нын ӕй хъуамӕ исти айса. Айсой нын ӕй. Нӕхи мӕнӕу хуызӕн, мӕнӕу нӕй. Дӕлӕ гуырджы ӕлхӕдтой ам, ссадтой йӕ сӕхимӕ куырӕйтты. Мӕ куыд, куыд ссадтой? Дӕстъонимӕ мӕнӕу балхӕдтой мӕ дыууӕ тъоны хор. Мӕ куыроймӕ сыдтӕн, мӕ мӕ хсарадтой, балхӕдтой мӕ, мӕ цӕзӕгъ хӕзар нывӕрон. Уӕд мӕ мӕ разӕй фесты, мӕ очередь мын ӕрцахстой. Мӕ хоримӕ хӕццӕ кодтой, цӕмӕй дам урсдӕр зына. Мӕ Турциямӕ ластой, мӕ уымӕй кодтой. Зӕгъджӕн афтӕ ноджыдӕр дӕ бон дӕ ныхасмӕ мӕ хъуыды ӕрбалӕуди, ома загъта ӕртӕ ахсджиаг направление здравоохранение, сельское хозяйство, образование. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, образование дӕр исуджимӕ лавир куыд бахакодта, агрономтӕ куыд нӕ, сельский хозяйство направление ахуыр кӕнынмӕ куыд нӕ цӕуй, афтӕ здравоохранение дӕр тынг ахсджиаг у. Фӕлӕ уӕддӕр мӕхи хъуыды зӕгъджынӕн ис ахӕм уырыссаг ныхас хлеб всему голова. Раст у. Нӕ хорз чи ахуыр кӕны, ӕвзӕр чи ахуыр кӕны, уый уыдоны дыууӕты дӕр ӕфхӕрын. Раст. Мӕнӕн мӕ хъуыды у афтӕ, мӕ хайнын у ахсджиаг направлени. Лаверы хуызӕн адӕмӕ мах хъуамӕ кӕнӕм аргъ, мӕхи сад хъуамӕ алчидӕр аразид, ӕмӕ мӕ хъус дара, тауинаг цӕ хъӕуы, тауинаг цы нылласа. Удобрение хъӕуы, удобрение хъуамӕ ласа, ай иу цӕ куы ласой, уӕд ам цӕ лхӕнджысты. Мӕ куыройыл дӕр уый ма тыхса, мӕ реализацийыл дӕр уый ма тыхса. Мӕ ма куыд загътам, афтӕ ӕппӕт ахсджиагдӕр та у реализаци. Куырой, куырой, куырӕйттӕ, иу сӕмӕ республикӕ алы малыхуызы районтӕй мӕ алы районы дӕр иу дзӕбӕх куырой куы мӕ ссад куы сӕхи ссад куы нӕ сӕмӕ ласӕм, кӕсы ссад ласӕм, уымӕн сызонӕм, сӕмӕ арӕзт у, куыд арӕзт у. Мӕ афтӕ та нӕхимӕ зайджимӕ зонджыстӕм сыхӕрӕм. Мӕ здравоохранение дӕр бирӕ кусынӕ хъавджи, адӕм здоровый куйӕд. Мӕ чи ахуыр кӕны дӕр нӕхи кӕрзынӕй ӕфсӕст кӕд хуыздӕр ахуыр кӕнджи. Мӕ бирӕ кӕрсыдыстут мах дӕр махӕм актуалон проблематӕ кӕй исут. Стыр бузныг. Мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр куы загътам, дуг цӕмӕ цӕуы, Сослан? Хъуамӕ рывналӕм нӕ зӕххытӕм. Ошетак. Ахӕм зӕххытӕ нӕй софӕн, хӕйтхӕй ма загъта. Тынг ӕвзӕр дуг у, тынг ӕвзӕр рӕстӕг у алчидӕр. Нӕ хӕст сӕ. Мӕ дарддӕр дӕр цы уыдзӕн? Не мбӕстӕгтӕ дӕр хӕст сты тохы быдыр, уыдон дӕр сау тагъд рӕстӕджы сӕ бинонтӕм дзӕбӕхӕй рыздӕхӕд, фӕлӕ ӕппӕт дунейыл дӕр сытӕ сӕуи дӕр уынӕм. Схӕццӕ бӕстӕ, дуне схӕццӕ. Махӕн мӕн йӕ куыд уынӕм, фӕстаг азты дӕр ӕдтам фӕндаг рых кӕнын байдаа. Фӕндаг нӕ иу кӕны нӕ сӕгаттаг ӕфсымӕртимӕ. Уый рых кӕны кӕнаг ӕрдзы уавӕрты фӕрсы кӕнаг тасӕй тыххӕй. Ӕмӕ фенын байдам нӕ магазинты полкъатыл дыууӕ бонмӕ молочный продукцийӕн алвӕйын байдаа. Дӕр бирӕ продукттӕн алвӕйын байдаа мӕ грубо зӕгъӕм, хоймагӕй фӕсӕмӕлын байдам. Мӕ раздӕр мах нӕхи халсартӕ нӕ цардыстӕм. Нӕхи халсар ӕмӕ нӕхи стӕр адӕм дӕр, куыд загътам. Ардӕм исчи халсар ласта? Ӕрмӕст нӕхӕдӕг нӕ сардыстам нӕхи халсартӕ, фӕлӕ ма ӕрвыстам мӕлӕ нӕ сыхӕгтӕм дӕр. Алырдӕм дӕр. Алырдӕм дӕр. Мӕ сардыстур дӕр нӕ халсарӕй. Афтӕ исчи куы фӕзӕгъын байдау, ма фаг нын нӕ нӕ зӕххытӕ, уый кӕнӕ гӕды ныхӕстӕ. Мӕ мӕнӕ ӕргуыбырӕм, ӕмӕ ахӕм хъуыды ӕргуыбырӕм, мӕнӕ нӕ зӕххытӕ нын къутӕры ставд къутӕртӕ ссӕгъдӕм ӕмӕ та фӕстӕ нӕ зӕххытӕ скусын кӕнӕм. Сӕмӕй нӕ фӕндаг дӕр куы рӕхгӕна, уӕддӕр ӕрдӕгоз дӕр ма сӕлфӕтӕхсӕм, мӕнӕ мджи нӕхи хъӕуы. Нӕ бон боа ӕртӕ мӕйы фӕцӕрын. Ӕртӕ мӕй дӕр ма ӕрдӕгоз дӕр. Продовольственный безопасность кӕсурдӕ бунӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, уый ӕрмӕстдӕр хӕстыр сӕвджини скълодтӕ нӕм куй. Уӕдӕ? Нӕ, мӕнӕу. Склодтӕ фӕстӕмӕ сорозын. Склодтӕ, сор резерв нам кума. Уӕдӕ? На всякий случай, чрезвычайное положение или военное положение. Обязательно. Но да кума мо фӕтыхсуй хотя бы дӕр рӕстӕг. Тоже районтӕ дӕр нын хицӕн уыдысты хӕсты рӕстӕджы. Уый. Мӕ уый тыххӕй хъӕуы сорозын ахӕм хранилищетӕ. Алы районы дӕр. Алы районы дӕр. Мӕ сӕхи мини гыццыл мукъамулна дӕр. Уый тыххӕй мӕ хъӕуы сомбоныл хъуыды кӕнын. Ӕнӕмӕй фыдӕбонмӕ куыд загътон, афтӕ. Уый у стратегический. Хӕст сӕ нӕ къамбӕстӕл, сӕ хӕст дунейыл, дунейыл зӕгъӕм. Мӕ нӕ хъуыды кӕнын къамохыл дӕр. Нӕ сомбон, нӕ кӕстӕрты сомбон дӕр. Сӕ сӕ сомбон рӕсугъд нӕ хӕст ӕмӕ цъӕх арвы бын. Афтӕ. Рискӕтӕ стыр рискӕтӕ зӕххон куысты исы стыр рискӕтӕ, уый тыххӕй мӕ ӕрдзыгъӕд дӕр куыд вӕййын байдаа, засушливый аз вӕййын байдаа мӕ бынтон ничи байдаа. Мӕ мӕгуыр адӕймаг хӕстӕ дӕр райсын байдаа, тауинаг хӕсӕй дӕр балхӕна, стӕй удобрение хъуамӕ бакала. Ӕмӕ йын ӕнӕхъуаджы куы фӕуы, та у дыккаг шеф. Уӕззау шеф у, кӕсы фӕстӕгӕнӕнимӕ дӕ бон мал зӕххы куыст бакӕн, уый тыххӕй мӕ дада нӕгӕй фӕрӕзтӕ, нӕгӕй та цӕхъуымӕ ссарай. Уый тыххӕй мӕ уый тыххӕй хъӕуы кусын раст. Мӕнджы хъӕуы агрономтӕ, уыдон дӕр хъуамӕ амоной, куыд кӕдӕй хъӕуы пырх кӕнын, куыдӕй хъӕуы бакусын, мӕ кӕрдӕгы хус кӕд хъуамӕ бакалын. Ӕркаст хъуамӕ уа алы районмӕ дӕр, алы цӕрӕгмӕ дӕр. Нӕ хӕххон республикӕйы рагӕй-рӕгмӕ нӕ хӕлцадон ӕдасдзинады бындур цыфӕнды зын рӕстӕджыты дӕр сты нӕхи бынӕттон фосдард ӕмӕ зӕххы куыст, нӕхи халсӕртты, дыргъдӕтты продукци ӕмӕ ӕнӕнырыккон хъомысджын техникон парк, ӕнӕӕмбӕлон комплексон ӕфснайӕн техникӕ зын у дзурӕн паддзахадон хӕлцадон ӕдасдзинадыл. Бынӕттон размӕцыд фосдард ӕмӕ зӕххы куыст райтынг кӕныныл иунӕг фермертӕ, арендатортӕ, сӕрмагонд хӕдзарадты хицӕуттӕ ӕнӕ паддзахадон фӕкаст, ӕнӕ фӕхъӕуон хӕдзарадон техникӕ, ӕнӕ кондадон нырыккон кооперацийы фӕрцы размӕ никуы рацӕудзысты. Цӕмӕй раздӕрау нӕ хъӕуты цард бацӕуа, уый тыххӕй у ӕнӕмӕнг системон паддзахадон программон ӕххуыс, алыгъуызон материалон, финансон грантты, лизингон техникон кредитты фӕрцы. Уӕд ныфс ис, ӕмӕ нӕ хъӕууон фӕсивӕдӕй горӕтмӕ чи фӕцыд куысты фӕстӕ, уыдонӕй кӕцыдӕр хай ӕрыздӕхдзӕн сӕ райгуырӕн бӕстӕм, сӕ хъӕутӕм. Ӕнӕ ӕвзонг фӕсивӕд, куыстхъом адӕм, ӕнӕкондадон нырыккон коопераци, къаннӕг мини-заводтӕ, цехтӕ, куысты бынӕттӕ нӕй дзурӕн нӕ хъӕуты сомбонӕн.